brake pad problem. Hmm. Hmm. Good. Oke teman-teman semuanya, kita baru mencoba Mercy W211 ya, dengan keluhan. Jadi kalau bunyi ada bunyi-bunyian, bukan bunyi ya, ada bunyi-bunyian tapi bunyinya itu kadang-kadang. Ini jalan rata dia enak nggak bunyi ya, tapi kalau ketika ada polisi tidur itu malah nggak. Jadi kalau ada lubang atau jeglongan atau jalan ada keriting kita agak kenceng itu bunyi kelentang gitu, serang. Nah kita masih mencari ya untuk sumber bunyinya dari mana ya teman-teman ya. Coba nanti kita cek, kita dongkrak kedua rodanya atau kedua bannya ya. Tapi ini dominan yang bunyi itu sebelah kanan ya teman-teman ya, kanan, sebelah kanan depan ya. Jadi kalau pas jalan keriting atau pas jalan kurang bagus tuh bunyi tentang gitu bunyinya ya teman-teman. Belum tahu ini dari mana sumbernya, apa memang dari ring stabil, tie rod, atau dari ball joint atau yang lainnya ya. Tapi ini kayaknya bukan dari itu ya. Pokoknya tuh mungkin bunyinya kayak semacam besi sama besi ya. Tapi nggak kutuk-kutuk, tapi terang-terang gitu bunyinya. Kayak ada sesuatu yang bertatapan gitu. Tapi tipis, tatapannya cerang-cerang gitu. Nah ini agak bunyi tadi. Nah kita cek jalan yang agak ini ya, lubangnya agak gede ya, coba ya. Coba nanti teman-teman bisa mendengarkan ya. Ini udah mulai bunyi-bunyi nih. Ini jalannya nggak begitu bagus. Kayak bunyinya kayak kampas rem ya, ceklek gitu ya. Kampas rem nggak ini ya apa? Kocak ya. Nah, jadi kampas rem itu kan ada tempatnya, jadi dia kocak naik turun atau pas kena turun jalan gitu dia mengakibatkan bunyi ya. Yang jelas ini bukan bunyi nggak ball joint ataupun bunyi kelutuk-kelutuk tie rod ya teman-teman semuanya. Ini kayak kampas rem trek ternyata teng gitu. Nah coba kalau kita rem kejut ya, nggak bunyi dia, nggak bunyi dia. Coba kita rem kejut ya, nggak bunyi dia. Nah nggak bunyi. Yang jelas ini bunyinya yang sebelah depan ya, depan kanan ya kerasanya. Oke, nanti kita cek bareng-bareng ya teman-teman ya. Kira-kira bunyi dari apa ya? Ano nang kikir.
Tadi. Oleh pakai tangan sih. Ojo kalau lungguh. Dodok. Nah, sikilmu jalan. pas kese. Tangan sih kabeh. Rasa guyu kenang, untuk tuh sama masang kowe. Suke, gue nek ana BMB kowe tak masang. Ajaran orang. Ya kudu ajaran. Ya. Gue bisa masang planet. Sama. Bos nonton tutorial ini. Tak bilang di YouTube. Nah, apa? Jadi Pak Musti, nek tutorial enak tapi nggak jadi. Mus kan masang pun kadang ra iso. Mus. Sungguh mulai nih. Lurus ya. Penerangannya pada kabel pedot ngoleh ini cara aku salah. Dut,